onèng, anu, iskal bâdâ sèttong hadis nèng Al-Fawaidul Mukhtarah. Kèng pas bângal ghulâ ngocol polana Kè Muksid lu ghuru adhâbu, "Situ toman ngèdhing hadis ini, ya, dimma nemmo situ? Bâ' nemmo, mangghi abdhina. È mana, è mana?" Ini Al-Fawaidul Mukhtarah li Saliki Thoriqil. Ah, iyâ, ini diri seppo saya nemmo ini kok. Temen Kè Muksid, sè nèka carèta. Tiba ngal ghulâ kabâdâ makkèn. Jâ' Kè Muksid, ya. Ghulâ mon tako' ghulâ. Jâ pon Malaikat Jibril lambâ' bârâmma parèksanè nomor, bro. "Kam umuruka ya Jibril?" Sè sanèka kèra. "Ma adri ya Rasulullah, illa anni ra'aitu, illa anni qad ra'aitu najman tala'a ba'da sab'ina alfa sana marratan." Abdhina ka'dinto ta' onèng ka omor abdhina, Nabi. Kèng abdhina toman ngataoè bâdâ bintang kalowar bân-sabbhân 70.000 taon, kalowar sakalèyan. Kèng abdhina ampon kajhâpo' 70.000 kalè. Dhâddhi, dhâddhi kakè maksud, 70.000 taon kalowar sakalèyan bintang ghânèka. Malaikat Jibril ampon kajhâpo' 70.000 kalè. Rasulullah nèka adhâbu sanèka can ka Malaikat Jibril, "Atadri man dzalikan najm?" Sampèyan onèng sèra bintang ghânèka? "Ma adri," abdhina ta' onèng. Pas adhâbu Kanjeng Nabi, "Ana dzalikan najm." Ma' pangènten ghulâ. Tako' èkoca' halu. Huh, "Ana dzalikan najm." Engko' ghulâ ghânèka bintang. Allah, jhâ' Nabi Muhammad nèka polana. Tèra' mancorong, pola mangkat dhâri nèka Ki Kholil As'ad nèka. Tèra' mancorong, nora Kanjeng Nabi. Kan bâdâ sanèka, kan, ngghi? Tèra' mancorong, nora Kanjeng Nabi, bilâ ètèngko bâdâ è abâ' kabbhi. Bilâ ètèngko neng è abâ' kabbhi. Mamayu kan. Abâ' tètèsan dhâri nora Nabi. Abâ' tètèsan dhâri nora Nabi. Dhâddhi bhâjrâna rèng sè ngèstowaghi. Dhâddhi bhâjrâna sè ngèstowaghi. Ya Rabbi, shalli ala Ghustè Nabi. Ya Rabbi, shalli ala Ghustè Nabi. Ka'dinto coba. Ka'dinto para rabu, tantona beliau ketika ngarang ka'dinto qasidah ka'dinto. Èpèkkèr, èpèkkèr, èpèkkèr. Dhâddhi, iyâ, bhunten ghulâ. Setrum maghâbâ pas santa. Jhâ' mangkat dhâri dâlem. Sampèyan onèng. Ghulâ pidato ollè bârâmpa mennit, Pak? Bârâmpa mennit? 40, ente dhewe, dikit. 45 mennit, sampèyan ghulâ toron èghighiri. Tapè mon sè ngarang qasidah kassa', ghâruwa makè 5 mennit, orèng neng-neng. Toron, pas. Adâ' orèng duka. Padahal sadhântè' cè' abiddhâ. Coba ghulâ lambat sakonè'. Apa jâ' ghulâ ghi' ta' adâ' paga bâktona Kè Rafiq ghellâ' la WA. Sudah mangkat, Bib. Èko ka ghulâ. Nèka udah anu. Ghulâ padâ ngoca' Habib kan nèka. Beb kan. Anu kasih sayang rowa, Beb, dâ' rowa. Besti, besti. Sudah mangkat, Beb, nèka. Rinduan ngopi ghulâ. Padahal ghulâ bâdâ è Masjid Aèng Panas. Jhâ' ghulâ satengnga 8 bâdâ è Masjid Aèng Panas. Jhâ' jhâ' cè' pelengngenna. Kassa', yâ no tamon. Ghulâ dâteng dâri Jember. Dâri Bondowoso. Pelengngen tang jhâlân. Waduh, mangkat. Tèdung ghulâ è Masjid Aèng Panas. Bâdâ WA dâri kènè' kan. Rinduan ngopi ghulâ. Kok sapora dâggi' kan. Jhâ' pelengngen mangkat-mangkat. Tèdung karona. Tèdung satengnga 8 la bâdâ è Masjid Aèng Panas. Tèdung, bânnè tèdung è masjid, tèdung è mobil, ya, na'-kana' bi' ghulâ soro toron. Èngghi, thong-kathongan. Nèka ghulâ ghun ta' lambat. Beliau sè nyerrat qasidah sè ghi' buru. Lambat ajâ mecon. Pas ongghâ, apidato 5 mennit. Orèng pas ngoca', "Ya Allah, kobâsa." Wah, bisa. 5 mennit kobâsa. Ghulâ 45 èghighiri. 45 mennit èghighiri. Lah, nèka mara, artèna setrum cè' ta' patè sèpa. Anu nyèterek kalau ta' patè sèpa. Ta'. Kan, jhân ri-bârina pidato kèng ollè ndrek. Dhâddhi, nèka mara rabu. Dhâddhi, mon orèng pajhât la, nikana tèngghi, sambhungnga tèngghi. Makè ka orèng nyenneng masih nèngghi. Molar, orèng sè bâbâ molar, cellonè sanèka. Aru bâ' ngartè ka sè pidato ya kèyaè kan. Corèng ghun ngabâs salèran ghun rabu, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah," bâdâ sè sanèka, ghulâ segghut ngèrèng, tatepangghi, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah," ngono-ngono. Padahal kan orèng, ya, sèra orèng auliya nèka, sèra orèng wali nèka. Riwayat Ibnu Abid Dunya kan, "Alladzina idza ru'u dzukirallah." Orèng nèka mon èolatè salèran, orèng pas ngoca', "Allah, Allah." Lah iyâ. Mèyan apa ghulâ bânnè sabâdâna bagus. Cora' jhân lempo Kè Muslim. Ah, cora' jhân lempo Kè Muslim, ta' iyâ. Nah, kena polè la. Èngghi. Lah nèka jhân ghulâ. Anu, tapè mon orèng, mèyan mon ngolatè ka sèra kèyaè di antara nèka, nah, kan bânnè nèka. Nèka pas adhâbu mèyan ngolatè salèran. Allah, Allah. Curigai ghuru, Pak. Kèng mon labu mèyan pas atuwat, kèyaè labu atuwat. Allah, Allah. Bânnè, kèyaè. Kèng polana labu, kèyaè. Bânnè. Bâs biyasa, ghuru. Allah, Allah, Allah. Ru, nèng curigai. Padâ bân Nabi Muhammad, tudhilluhul ghamamah. Tudhilluhul ghamamah binè toro' è andi' pajung nyamana ondhem. Allah, tadi. Èngghi kan? Èngghi. Wal ghamamah qad adhallat. Si, noro' sini. Kèng mon pas ondhem kabbhi nè, karowa bânnè kèng ojhâna. Dhâddhi marèn pas ondhem kabbhi, kèng mostè wali, bânnè wali. Ojhâna. Ojhâna. Dhâddhi kan nèka, masyaallah, nèka luar biasa. Dhâddhi mèyan kaulâ mator nga' ghellâ', nga' ghellâ' nèka. Kèng abâ' kèng terro ngampong nèng, pola mè' bâdâ catetanna sakonè' dâri Ghustè Kanjeng Nabi, pola mè' ngèlo bâ'-abâ'. Kan nèka kan?